สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hello Michael All right How are Hi you Mike Hey, nice to see you guys. How are you I'm good. Just at the just finishing up, spending a few months in Bangkok, and getting ready to go home. All right Okay give me a minute here Okay so maybe we can start by like giving some background a little bit from you like how do you start in the recording industry where did you study or did you go to work at the studio or Okay. like how you got started in the first place Right. Okay. all right When I was still in school, I played drums, and as I was touring with groups playing drums, I got interested in what the sound person was doing, and so I went back and I finished my music degree in school, and then went to a little recording school to learn. To learn some of the basics of recording. Did you went to school for it? For recording? Am I supposed to keep talking or are you gonna? So I have to stop for you to translate. Yeah, I'm gonna translate like in a little bit. But did you say that you went to school for recording too, or just the music program? I went to like a summer-long recording class in a studio. They didn't really have the schools they have now, so I did a little informal class in a recording studio for a summer. I see. Just to be in a studio. All right. Wasn't the formal training they have now. And most of what I learned, I bought recording books like the Recording Studio Handbook and those kind of things, and read them 2 or 3 times. And then moved to Los Angeles and got a job in a recording studio, answering the telephones, right. and cleaning the toilets, and worked my way up. What was the studio? The very first studio I worked in used to be called Weddington Studios. Wellington? Weddington. Yeah, it was in North Hollywood. And it was not really a very good studio then, but it's still around, and it's a very good studio now called NRG. Oh, okay. So it's in that same building, but somebody else took it over, and it's a good place. It's still around, and it's a good place. All right. Okay, let's pause right here for a little bit. Okay. So I'm gonna translate for like real quick. นะครับก็ไมเคิล รอสนะครับวันนี้เมื่อกี้ผมขอถามคำถามว่าเริ่มต้นมายังไงนะครับว่ามาเข้าวงการยังไงตั้งแต่แรกก็คือสมัยวัยรุ่นนะฮะก็เป็นมือกลองนะครับไปทัวร์กับวงอยู่วงหนึ่งแล้วก็เกิดความแบบสนใจเกิดความสนใจกับวันนี้เมื่อกี้ผมMichael Yeah all right thanks no problem and then ไม่ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็คือพอไปทัวร์เนี่ยเป็นมือกลองเนี่ยก็รู้สึกว่าสนใจกับว่ามือกลองไม่ใช่กับมือซาวเนี่ยเขาทำอะไรอยู่แล้วก็เกิดความสนใจหลังจากนั้นก็เลยกลับมาเรียนต่อเป็นrecording summer program เหมือนกับว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าร้อนป่ะเหมือนแคมป์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นคอร์สอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียนอยู่พักนึงแต่ว่าที่เขาบอกว่าที่เขาได้อะไรมาเยอะหน่อยเนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่เขาซื้อมาอ่านเองเป็นMichael did you remember the name of the book that you bought back then what was it there was one called Modern Recording Techniques another one called I think it was the Recording Studio Handbook oh I think I have that yeah I mean
because the facts in them they haven't changed. You know, the basics of recording have not changed. Right. So, though, I mean, I'm sure there's other books now, but those are two good ones. All right, cool. ก็หนังสือที่ตอนนั้นหลังจากที่กลับมาจากทัวร์แล้วก็หลังจากเรียนแคมป์หรือว่าคอร์สนะไม่แน่ใจก็คือเขาหนังสือที่ซื้อมาเนี่ย2เล่มนี้ก็จะมีModern Recording Technique กับ Recording Handbook ซึ่งอันนี้มันก็ผมก็มีใช้เรียนเหมือนกันเล่มหนึ่ง Recording Handbook นะครับถ้าใครสนใจลองหาดู Amazon Book น่าจะมีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขาย้ายมา LA นะครับจากบ้านเกิดเมื่อกี้ลืมถามว่าบ้านเกิดอยู่ไหนเนาะพี่กองจำได้ไหมพี่ กาฬสินธุ์ครับไม่ใช่พี่ไม่ถึงไม่ขึ้นMichael where were you from originally like before you moved to LA Well, I was raised in Phoenix, Arizona. And so I moved to Los Angeles after I got out of school. And I moved to Los Angeles from Phoenix. All right. ก็ตอนแรกอยู่จากฟีนิกซ์นะครับมาย้ายมาจากฟีนิกซ์มาที่ LA แล้วก็ไปสมัครงานอยู่ที่สตูดิโอแห่งหนึ่งนะครับสตูดิโอแรกเลยที่ก็คือชื่อว่า Weddington อยู่ที่ North Hollywood นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คือ NRG นั่นเองนะครับพี่ก๊อกเคยไปมาแล้วแน่นอนครับสตูใหญ่เลยครับครับแล้วก็รู้สึกว่าอะไรนะนี่ครับลืมใช่ก็สตูใหญ่ครับผมศิลปินดังไปใช้เยอะครับ NRG นะครับก็แล้วงานแรกๆที่ไปทำก็คือรับโทรศัพท์ล้างห้องน้ำซื้อกาแฟคิดว่าน่าจะเหมือนกันกับหลายๆคนที่ไปอินเทิร์นแล้วก็ได้ความรู้จากการทำงานที่นั่นแล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอเค Michael I think that should be enough for เรายัง translation พี่ปอมครับเรายังไม่ได้แนะนำประวัติไมเคิลเลยป่ะเมื่อกี้ไงพี่อ๋อโอเคเมื่อกี้คือความเป็นมานะครับแล้วก็ต่อเลยฮะงั้นก็oh we got a question do you want to answer right now Sure but I'm not sure about the answer though well did you like your plugins from your hometown what คุณเคนครับผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงยังไงฮะปลั๊กอินบ้านเกิดหมายถึงปลั๊กอินที่อเมริกาเหรอหรือว่ายังไงเอ่ยถามเขาว่าชอบใช้ปลั๊กอินบ้านเกิดเขาไหมครับโอเค never mind ไม่เข้าใจคำถาม yeah so maybe where are we now okay your background and then so after that where did you go somewhere after NRG well when I was working at that studio whenever an engineer came in that I really respected I tried to work for him and so I ended up working with an engineer named Bill Schnee who at the time had his own studio not far from there that was really an amazing place so I got Bill to hire me as an intern so I'd become an assistant at what was then Weddington and then I quit there to be an intern unpaid intern at Bill's studio because it was one of the best studios in town and I worked there for 2 or 3 years and then from there I got a job at what was then Ocean Way which is where I worked there for like 5 years and learned a lot there too that's where I started to do more engineering because I would be put on sessions that somebody else would start and then he would leave and I would take over when I was working at Ocean Way and the owner was Alan Sides and I got to do a lot of sessions with him where he would start them and I would take them over oh wow which is a great way to learn I worked with some of the best engineers ever and I got to help them and I got to like set up something for them and then them come in and change it so it's a great way to learn
Can you I already knew the basics from books and a little bit of study, but the finer things I learned by working with these great engineers. so like Alan Side and then Yeah, like I work with Alan Sides and Bill Schnee, uh-huh and then while I was at Ocean Way, I worked with like George Massenberg and Al Schmidt. Yeah, those were kind of maybe my biggest influences were all those different guys. There's been others, like I worked for 6 months at Sylvia Massey's studio much later. uh-huh Got to learn a lot from her. Lots of people that to be in the studio with them and see how they do things. See, like somebody like Al Schmidt could make things look so easy. He just, he did things really simply, but it sounded so good. Not a lot of drama, just, he knew how to set things up, so he just puts the fader up and it sounds great. all right But it's not, he makes it look simple, although it's not. was it Al Smith Yeah, that was Al Schmidt, who he's just recently passed away. Yeah. But like Al's the only engineer I know who's got a star on the Hollywood Walk of Fame, and for good reason. Like he was one of the all-time greats. amazing Yeah, I got to work with him just a little bit, but enough to where like being able to watch him work was really really helpful. yeah I can say that with you too actually like when you were when you were here like do sessions I learned a couple of things that I was like wow that's cool you do the electrical phase every now and then actually Oh yeah, yeah. Bass is a big thing to me. yeah and because of that I knew that okay all of our needs is like phase reverse from the direct out I was like okay all right maybe like a little quick translation from Okay. here yeah before I forgot a lot of stuff here ครับก็เดี๋ยวต่ออีกนิดนึงนะครับหลังจากที่ศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็อินเทิร์นที่ NRG เนี่ยแล้วพอดีว่ามีวันหนึ่งก็ได้แบบมีโปรดิวเซอร์กับเจ้าของห้องคนหนึ่งชื่อบิลนะครับบิลสเนย์ใช่ไหมพี่ ใช่ครับ ก็เขาได้แอดซิสแล้วก็ทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยมาทำงานที่ห้องไหมนะครับก็จ้างไปเป็นแอดซิสที่ห้องเขาอีกทีหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ได้ไปทำงานต่อที่โอเชียนเวย์นะครับซึ่งที่นั่นเนี่ยก็คือไมเคิลเนี่ยก็ได้เรียนรู้จากการทำงานกับโปรดิวเซอร์กับเอนจิเนียร์หลายๆคนนะครับที่มีเยอะๆเลยเนี่ยก็คือก็อาร์เลนไซด์แน่นอนนะครับที่โอเชียนเวย์นะฮะแล้วก็มีจอร์จมัสเซนเบิร์กอัลชมิดนะครับแล้วก็มีบางช่วงก็มีซิลเวียแมสซี่ด้วยแต่ว่าMichael where did you work with Sylvia was it in the Oregon or in LA I'm sorry, you cut out there sorry for a second. Where did you work with Sylvia back then was it at in Oregon or in LA Well, it was up in Northern California, right near the Oregon border. Sylvia used to have a studio complex in a little town. Radio Weed. Star yeah Yeah. So I worked with her for it was like in 2008. So it was, it was much more recent, but but that was such a great studio complex. I lived there for 6 months, and it was. Sylvia is amazing. Yeah, she is. So it was fun to get to watch her work. Yeah, it's funny because I was there for like a little bit, and it was like snowing at that time, and we lived like in the Studio C, I think. It's like a house. Yeah. Like, but you can see the theater from the bedroom, and it was like all snowing. But the band come out like naked, run around the studio. But the Neve consoles in the theater is the best sounding, console to record
and the upstairs with the SSL that sound amazing. Yeah, I mixed some records I really like up there. Yeah. Like one of my all-time favorite things I mixed in Radio Star in the SSL upstairs is this record by this artist called J.R. Richards. J.R. Richards? The record is called A Beautiful End. Uh-huh. And it's one of my favorites. Yeah. Cool. So I still play some of the songs from that, like as trying to like demo speakers and I really like it. That's cool. Did you work on the Trident too? On Studio C? A little, not that much, but a few times because what I did is when I worked there, I brought up my equipment and set up my own studio in an extra building. Oh, I see. And so I would do overdubs there. Like Sylvia set it up for me as a studio. Cool. And so I did some overdubs there, but I mainly worked in studios A and B. Uh-huh. Well, actually, wait. There was actually 4 studios, and mine was the 5th. Yeah. So, I worked mostly in, like, we would track in the theater, and then overdub in the room next to the theater. But the one with the Trident down the street was, I think that was like Studio D or something. Yeah, it's either D or C, I'm not sure. Yeah. But we did a lot of overdub in that room. Yeah. Yeah, that was a nice room too. Yeah. The church was great. I've got some really good drum samples that we made in that church. I mean, theater. The theater, yeah. The church is like her right now studio, I think. Yeah. But like the theater was a great drum room. Yep. It's not a room. It's like a big theater. Yeah. I know. Yeah. So okay, maybe a quick translation. Yeah. Okay. ก็ต่อจากเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเดี๋ยวย้อนไปนิดนึงก่อน ก็คือตอนที่ทำงานเนี่ยเราก็รู้สึกว่าตอนทำกับอัลชมิดเนี่ยเขารู้สึกว่าอัลชมิดเนี่ยเป็นคนที่ทำงานง่ายในลักษณะที่ว่าเหมือนกับว่าพอเราเซตอัพเสร็จเนี่ยแล้วเราก็เหมือนกับเซตเสร็จแล้วเลื่อนเฟดเดอร์ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเสียงมันก็ดีเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็กว่าจะมาถึงตรงนั้นได้เนี่ยก็หลายอย่างอยู่แต่ไม่ได้บอกนะว่าทำยังไงบ้างแล้วก็เมื่อกี้คุยถึงเรื่องว่าตอนทำงานกับซิลเวียแมทซี่นะครับสตูดิโอชื่อ Radio Star อยู่ที่เมืองชื่อวีดโอเลกอนนะครับซึ่งที่นั่นเนี่ยมันตอนนั้นนะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นคอมเพล็กซ์เลยก็ว่าได้ว่ามีสตูดิโอหลายสตูดิโอนะครับสตูดิโอ A จะมีนีฟอยู่แล้วก็อยู่เป็นเธียเตอร์อะไรวะโรงหนังเก่าโรงหนัง โรงละครเนอะเป็นโรงละครเป็นโรงละครเก่านะครับซึ่งแบบใหญ่ๆเลยเหมือนแบบมีเก้าอี้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ก็เหมือนเขาแขวนแบบไมค์รูมไว้ด้วยข้างบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ห้องมิกซ์เนี่ยจะเป็น SSL ผมจำไม่ได้แล้วว่าอะไรน่าจะ 9,000 ไหมพี่ใช่ครับก็คือไมเคิลเนี่ยเขาจะมิกที่นั่นส่วนใหญ่มากกว่าแล้วก็เรคคอร์ดที่เขาชอบสุดเนี่ยก็คือจะเป็นของที่เขามิกเองนะครับจะเป็นJ.R. Richards Beautiful End ใช่ไหมพี่ใช่จำไม่ผิดเนาะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมีเมื่อกี้คำถามยังที่เหลือก็เมามอยที่เหลือก็เมามอยกันไปเมามอยอดีตตัวเดิมที่เคยอยู่ใช่ครับokay all done okay so maybe we can talk a little bit about the time when you were in Ocean Waves like sure yeah did you have like any particular sessions that kind of changed the way you work or like have some add your like values to your techniques or something like that yeah there's many of them maybe one okay well I just I think I was still on staff as an assistant and I got asked to record this blues tribute record to this famous guitar player named Jimmy Rogers. Oh, wow. And so all of
many great artists learned to play guitar listening to Jimmy Rogers, like Keith Richards and Eric Clapton. And so, like, we had Mick Jagger and Keith Richards do a guest song. We had Eric Clapton do a guest song. Really? Yeah, and so one day in like, well, now it's what used to be Ocean Way Studio 2. We had like Jimmy Rogers rhythm section, and Eric Clapton came in to sing and play guitar on one blues song. And so, like, there was many people there, and the doors were open, and people were talking, and they started to play the song. And so I looked at the assistant and said, record everywhere. Like the 24 track, the DAT, this everything. Press record now. And he says, but the doors are open. I said, I don't care. Press record. All right. And so they did this amazing take of the blues standard. And they did it, and the producer looked at me and he said, okay, now we can record this. And so I said, we just did. And he goes, yeah, but the doors were open. People were talking. And I said, just listen to that. And it was done, and you couldn't hear anybody. Yeah. It's amazing, and that was it. And nobody even thought we were recording, which might have been why it was so good. Nobody thought about it. And it's just, it helps, things like that help me to realize that, like, one of my most important parts of my job is to capture the moment. Like, inspire people and capture the inspiration. Because it's much harder to fake it later or to punch it in or edit. Yeah, I mean, and, we were recording to 24 track then, so it wasn't as easy. Right, yeah. But even so, to get a live take and everybody listen back and go, whoa, that was great. It was just especially an artist like Eric Clapton, who just like sang it. He was a blues standard, but he sang it so amazing that things like that, I get chills even now thinking about it and how good it was, and we did it in one take. I like moments like that a lot. That's a cool story. What was the song again? I'm sorry. I have to look it up. It was a kind of a common blues standard on this Jimmy Rogers tribute record. I mean, I can look it up. Oh, okay. I don't remember the name of the song. I think you did play us that song, like back like a couple years back when you were here. Oh, yeah, maybe. But I forgot, and it was great. But I kind of want to, tell people that what was it, but it's okay. I just gonna translate real quick. All right. Okay. All right. Thanks, Mike. ก็ต่อมานะครับเมื่อกี้ผมเลยถามว่าเผื่อว่ามีประสบการณ์น่าประทับใจหรือว่ามีเซสชั่นอะไรที่แบบน่าประทับใจอ่ะที่สมัยตอนที่อยู่ Ocean Way นะครับซึ่งก็มีอันนึงที่เขานึกขึ้นมาได้เนี่ยก็คืออันที่ว่าตอนนั้นทำเป็นโปรเจกต์กับจิมมี่โรเจอร์สนะครับ แล้วก็บังเอิญว่าอันนั้นอ่ะจะมีเอริกแคปตันแล้วก็มีมิกแจ็คเกอร์ด้วยนะครับที่มาเป็นเกสในเพลงนะครับแล้วทีเนี้ยคือตอนนั้นอ่ะก็คือเหมือนกับแบบกำลังเซตอัพกันอยู่นะครับก็คือประตูห้องก็เปิดอะไรเงี้ยคนก็คุยกันในห้องคอนโทรลรูมก็เสียงดังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเขากำลังจะแจมกันไมเคิลก็เลยตอนนั้นเนี่ยเป็นเอนจิเนียร์หลักก็เลยบอกว่าบอกแอสซิสแตนต์นะครับว่าอัดเลยกดอัดทุกอย่างเลยมีอะไรอัดให้หมดซึ่งเมื่อกี้ก็คือที่บอกก็จะมีเป็นรีล24แทร็กนะครับก็อัดมัลติแทร็กไว้แล้วก็อัด ADAT ด้วยก็คงจะอัดกันเหนียวไว้เลยนะพี่นะเหมือนกับว่าอัดมิกของบอร์ดไว้ด้วยหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นนะพี่นะเป็นมัลติแทร็กแล้วก็อัด2แทร็กไว้ด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าพอเล่นกันเสร็จแล้วก็เหมือนกับว่าเพลงเนี้ยไอเทคเมื่อกี้มันดีมากเลยนะครับแล้วก็ลองเล่นใหม่สิโปรดิวเซอร์บอกเหมือนก็โปรดิวเซอร์ก็บอกพร้อมอัดแล้วไมเคิลบอกอัดไปแล้วไงเนี่ยแปลว่าโปรดิวเซอร์บอกแต่ว่าเมื่อกี้มันคุยกันเสียงดังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยฟังก่อนก็เลยเพลย์แบ็กแล้วก็มาฟังกันก็วงก็ชอบโปรดิวเซอร์ก็ชอบนะครับเอริกแคปตันก็ชอบ
นะครับก็เลยเบอร์เขาบอกว่าไอไอเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันว่าหน้าที่เราจริงๆแล้วเนี่ยเราก็คือมีหน้าที่แบบ capture the moment เฉยๆก็คือมีหน้าที่เหมือนกับเก็บบันทึกเหตุการณ์นั้นไว้อะว่าเนี่ยกำลังเหมือนเมื่อก่อนจะมีคำว่าไอ้ magical moment อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันสร้างขึ้นมาไม่ได้มันส่วนใหญ่มันจะมาตอนที่แบบเขาเรียกว่าไงไอ้ความ inspiration อ่ะมันกำลังโจมตีนักดนตรีอยู่ แบบกำลังเล่นกันเข้า ฟิลมันได้ ฟิลมันได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้นะครับไม่สามารถที่จะมาทำภายหลังได้หรือไม่ถ้าได้มันก็คงยากหน่อยมันจะไม่ธรรมชาติเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หน้าที่ก็คือเหมือนอินสปายนะครับสร้างให้ตัวศิลปินเนี่ยมีความแบบมีฟิล จะต้องหาคำอะไรที่มันดีกว่านี้เลย ให้มันมีฟิลในการเล่นให้มันแบบมีพลังมีอะไรขึ้นมาหน่อยแล้วก็อัดมันไว้ เท่านั้นเองนะครับนี่คือไอสิ่งที่เขาคิดว่ามันสำคัญมากกับหน้าที่ของพวกเรานะครับส่วนไออัลบั้มนั้นเป็นอัลบั้มชื่อ Blue Standard ของจิมมี่โรเจอร์นะเพลงชื่ออะไรไม่รู้ฝากหายพี่หน่อยดิของจิมมี่โรเจอร์อัลบั้ม Blue Standard จะมีอิลิคแคปตันฟีดด้วยเนาะเพื่อกดมาฟังกันนะครับ alright Michael Yes. that was done Okay. somebody said really like Lady Marmalade Oh yeah. yeah been listening since he was teenage okay alright Yeah, that's a great record. yeah Um, tell we- us something about it then Okay. So we were. That song was It was a song for the film. uh-huh The film. It was like for the film soundtrack, and the producer Ron Fair really felt like this is going to be a big song. So we spent many weeks on it, and we would. Each singer would come in and sing one at a time, and they'd sing as a group, and like we did a lot of work on the vocals, and it was taking a long time. uh-huh And so I had friends at 20th Century Fox, and they called me and said, "Mike, why is this taking so long? It's costing so much money." And so I was in the control room with Ron Fair, and I put the phone down and said, "Ron, Fox wants to know why this is when it's going to be done. It's costing too much money." uh-huh Ron said, "Mike, when this is a #1 worldwide smash, Fox won't care. Hang up." Okay. Like he knew it was going to be big, and so he told Fox to F off basically, because he knew it was going to be as big as it was. But it was a big production that we did, kind of overdubbed everything one at a time. uh-huh But the production was very detailed, and it had it had to be #1 because to pay for itself. well it But- did Yeah, it was like the #1 song in the world for a while. yeah were you like the engineer for the song or Yeah, I mean, that was when, because I worked with Ron Fair on a lot of things, uh-huh and that was one of the first projects where I introduced Ron to Pro Tools. But at that time, we got a separate Pro Tools operator, uh-huh and so Ron was learning about the power of Pro Tools. So, like, I would record things, but into Pro Tools, and the Pro Tools operator would edit everything. And so, like, I got all the sounds and recorded everything, and then Ron and the Pro Tools operator, because it was in its early stages, and so we had a Pro Tools specialist who Okay. did all that. yeah There's a couple. I'm trying to think of different stories from when I worked at Ocean Way. oh that's okay I will give you like 2 minutes Okay. Okay. to think about that oh Okay. what's the song name called All Stars Oh yeah, the Jimmy Rogers All-Star Band, I think.
Was it? Or was it Gonna Shoot You Right Down? Oh, I got what two was names here. Well, For what? maybe I should play the song it. Eric Clapton did? Yeah. I mean, that sounds like that's the I'm not sure. It's okay. yeah. That could have been the song. I honestly would have to, but yeah, there was. I think it was the Jimmy Rogers All Star Band was the name of the record, and that "Gonna Shoot You Right Down" could have been the blues song that Eric Clapton covered, but I'd have to look at the credits to see. Oh, okay. That's okay. It's a good sounding album anyway. So Yeah, I really like it. yeah. Okay. 2 minutes. Okay. Alright. ก็ต่อเมื่อกี้นะครับ จากคอมเมนต์คุณเคนคุณเคนเดอะคุกนะครับ Lady Marmalade ก็ไมเคิลเป็นเอนจิเนียร์นะครับ แล้วก็เล่าว่าตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันเป็นเพลงที่โปรดิวเซอร์บอกว่าเพลงนี้จะต้องยิ่งใหญ่ดังมหาการแน่นอนรอนแฟร์ใช่ไหมพี่ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็คือแต่ว่าเพลงเนี้ยถ้าที่เราจำได้กันเนี่ยคือคนร้องเนี่ยแต่ละคนนี่แบบโอ้โหรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะพี่นะตอนนั้นก็คือการที่จะเอาทุกคนมาร้องพร้อมกันได้หรือว่านัดคิวมาร้องกันแต่ละคนเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็ใช้เงินเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับว่าผลลัพธ์มันก็ออกมาดีนะครับเดี๋ยวจริงๆผมน่าจะถามเพิ่มอีกหน่อยว่าตอนนั้นจำได้ไหมใช้ไมค์อะไรอัดอะไรเงี้ยดีไหมพี่เผื่อจะได้ถามเป็นเทคนิคขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าพออัดลงโปรทูเสร็จปุ๊บโปรดิวเซอร์ก็นั่งอยู่กับแอสซิสแตนต์นะครับก็เหมือนกับน่าจะอีดิทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลือกเทคคอมเทคอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวถามต่อเพิ่มอีกนิดดีกว่าเรื่องนี้เพราะว่าถามว่าไมค์ตัวโปรดดีกว่าหรือว่าปกติใช้อันนี้ก็ได้โปรเจกต์นี้ก็ได้โอเคครับใช้ไมค์อะไรได้ครับMichael so like a little bit more questions on Lady Marmalade Okay. Do you remember the mic you used? Oh wow. Yeah. And PM maybe. Most likely I used the 251. Okay, of course. Yeah. But a lot of for vocals, a lot of times I would put up. At first, I would, if it was a new singer, I'd put up a 251, a 47, a 49, and a 67. But some studios didn't have all those, so I would maybe do 3 of them, and then have them sing really quick. But if we didn't have time for that, I would just put up probably a 251 and a 67. Okay. And they could sing for 30 seconds, and I go, okay, I know what to do. Yeah. And I would just go with that. I love 251s, but sometimes they don't work for everybody. So right. A 67 is a good alternate. But if I have more time, I'll use the other ones too. It's because everybody's voice is a little bit different. Like most of these great tube mics, there's one of them that is just in a sweet spot for a certain singer. So you have to try them all to find out. So if I get a chance, I will. Cool. And also because then tube mics were old, so that particular tube mic might not be in the best condition. So I have to put up a few of them and see which one the studio has a good one. Do you remember the signal chains for it? Like what preamps do you use or EQs or? Well, my favorite one, I would use a 251 into a 1073. Yep. With no EQ. And then I was using an EAR 660 compressor because it's the only one Christina Aguilera couldn't distort. Oh wow! Because she's really powerful, and we wanted her to stay right up on the microphone.
and so I have a compressor because normally I would use an LA2A, but it couldn't handle her. So we got this. They're EAR 660s are great compressors, but they're a little finicky. So they have to be set up just the right way. Right. So would Fairchild would be like a probable substitute for it, or no? I don't typically record through a Fairchild 660, but I might use them later in the mix. But I was never comfortable recording through them because I wasn't. It's gonna blow up anytime soon. I guess I didn't know them, or enough studios didn't have one that I trusted. Right. So with the EAR, I had my own. Oh, so this is your personal gears? Yeah. All right. Well, when I was working a lot with Christina Aguilera, I was renting an EAR 660, and I just bought it from him because basically buying it anyways. Yeah. So yeah, I ended up buying it because I used it so much. And it's like a $4,000 compressor. So Yeah, but right now it's like 1,200 or no 12,000 or something though. Could be. Yeah. Yeah, because I sold mine a few years ago. Oh no. I think because the value went up so high, and I wasn't working with singers that were quite as demanding as Christina. So, like, more typically, I can use an LA2A on most singers, and it does the job because I just have to compress maybe 6 or 7 dB. Right. And now with Pro Tools, you can let it be more dynamic. It used to be in the days of analog, you had to compress a lot so it didn't distort the tape or wasn't too noisy. Now we can record with more dynamics, right? Because of digital. That's really good. Okay, maybe a quick translation. Okay. ก็เมื่อกี้ถามไปเรื่องไมค์กับเกียร์นะครับ ก็หลักๆเลยก็คือไมค์หลักเลยเนี่ยเวลาอัดเสียงร้องที่นิยมส่วนตัวชอบเป็นที่สุดก็251นะครับ ELAM 251แต่เมื่อกี้ไม่ได้ถามว่า ตัวรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านะพี่นะแต่ไม่เป็นไรน่าจะตัวรีชูเพราะเขามีประจำตัวเขาอยู่ตัวหนึ่งครับตัวของเขาเองเลยที่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรโปรโตไทป์โปรโตไทป์ใช่ครับแล้วก็นอกจาก251เนี่ยก็จะมี4749แล้วก็67ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นไมล์ลอดนะครับแล้วก็จะตั้งเนี่ยครับแล้วก็จะตั้งให้นักร้องเนี่ยมาลองดูสักแป๊บหนึ่ง30 วิอะไรอย่างเงี้ยก็รู้แล้วว่าเหมาะกับเสียงของนักร้องคนนั้นเนี่ยเหมาะกับไมค์ตัวไหนมากกว่าแล้วก็ส่วนปรีแอมที่ส่วนตัวเขานิยมเนี่ยก็จะเป็น1073แต่ว่าไม่ได้ EQ แค่ใช้ปรีเฉยๆนะครับแล้วก็จากนั้นก็ไปเข้าลิมิเตอร์จะเป็นไอ EAR 660ครับอันนั้นมันจะอะไรวะอะไรนะโคลนแฟร์ชัยใช่ครับE อะไร audio research เนาะ eccentric I forgot the EAR initials what was it eccentric audio research or something oh yeah that's like a esoteric audio research yes yeah there we go เพราะว่าที่ต้องใช้ EAR 60เนี่ยเพราะว่าตอนที่ทำงานกับ Christina Aguilera เนี่ยคือเสียงเขาพลังเนี่ยมหาศาลมากแล้วเวลาที่ต้องการให้ร้องแบบใกล้ๆไมค์อย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกับจะไปโอเวอร์โหลดวงจรซึ่งก็จะมี EAR เนี่ยหรือไม่ก็แฟร์ชายเลย ที่สามารถรองรับเพจรูมขนาดนั้นได้โดยไม่แตกแต่ที่ว่าใช้ EAR เนี่ยเพราะว่ามันใหม่กว่าแล้วก็มันเชื่อถือได้กว่าว่ามันจะไม่พังกลางทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็คือเขาเช่ามาใช้แบบ
คือที่อเมริกาเนี่ยมันสามารถเราเช่าอะไรก็ได้ เช่าเครื่องมือเช่าอะไรเนี่ยเราจ่ายแบบเป็นรายวันก็ได้ หรือรายศุกร์เสาร์อาทิตย์ อันนี้จะคุ้มสุด เพราะมันเหมือนจ่ายแค่วันเดียวหรือ2 วันนะพี่นะแล้วมันก็จะมีประกันมีระบบการยืมอะไรที่แบบใช้ได้เลยครับแต่ว่าเมืองไทยนี่ อาจจะยากหน่อย เคยคิดจะทำนะแต่ว่า ไม่จะยืมแล้วพัง แต่ละตัวมันใช่ แล้วก็ทีนี้ก็คือหลังจากพอยืมเช่ามาใช้ได้สักพักเนี่ยแล้วก็แบบโอ้ชอบมากเลยก็เลยซื้อเก็บไว้เองแล้วก็ซื้อจากคนที่ให้เช่ามาแหละฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้ขายไปแล้วก็คือถ้ามีอะไรก็จะใช้ 2A แทนอะไรนะพี่เมื่อกี้ว่าอะไรนะครับ ขายกำไรหนอนๆอ๋อใช่ครับเพราะเมื่อตอนนั้นนี่เขาบอกว่าเท่าไหร่นะหลักพันเนี่ย4,000 เหรียญเขาซื้อมาแค่นั้นเองแต่ว่าตอนเนี้ยมันเป็น10,000แล้วขายไปครับเป็น10,000 กว่าเหรียญแล้วก็สบายไปนะฮะใครมีงบนะครับซื้อเก็บไว้นะฮะ ของใหม่ๆตอนนี้ซื้อจากพี่ก๊อกนี่แหละแล้วก็เก็บไว้ก่อน10 ปีค่อยขายต่อนะครับกำไรแน่นอน ก็ตอนนี้ก็คือถ้าไม่ได้ใช้อันนี้ก็จะเป็น LA 2A แทนนะครับเพราะว่า reduction เขาก็ใช้อยู่ประมาณ6-7 dB อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอสาเหตุที่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยจะคอมหนักเข้าไปเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเราเรคคอร์ดเข้าดิจิตอลนะครับซึ่งเฮดรูมเนี่ยมันเหลือเฟือกว่าเทปเยอะเลยนะครับซึ่งเมื่อก่อนที่คอมเยอะเนี่ยเพื่อป้องกันที่จะไม่ให้มันไปโอเวอร์โหลดเทปเฉยๆนะครับอันนี้คือเทคนิคที่เขาคุยให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับต่อดีกว่าโอเค I think that's cover okay let's see the question maybe Okay. oh มีไหม Mr. Woody remember him Well, vaguely. he said No. don't share any secret until you share with me first okay all right I think he's gone home already oh was it All Star that Clapton solo maybe huh or Blues All Day Long okay I'm not sure No, they're just making comments about it. Not really I see them too. oh yeah you have it on there Not really questions. no right yeah okay Yeah, no. yep okay well did you think of any more story from Ocean Wave oh Totos did you work with them right Toto? No. No? No. That was kind of most of those records were before my time. I was just getting started when Toto 4 was a big record, but I didn't get to work with them. I did get to record Jeff Beccaro many times. maybe that's it He's one of my he might be the greatest drummer I've ever worked with. But his groove was just, there was nothing like it. And he was a super sweet guy. So yeah, I miss him. I can't believe he died. He was like 38. yeah It's really, really tragic, but what an amazing drummer. yeah he was oh I guess maybe I have this wrong maybe it's okay I've been looking up your discogs you know Okay. and like try to see like which one that Yeah, I don't but you know a lot of think them I would like put Toto. yeah I know this one is on like discogs I'm not sure if that's the one like did you update that or maybe like somebody did that for you No, I don't know. I haven't looked at that one lately, so I'm not. I might have worked on a Toto record really briefly. I think I did. I think I got an assistant engineer credit. yeah maybe that's it Yeah, because Fahrenheit my friend and I, who we worked at Bill Schnees together, we helped him do a tape loop. Like we had to take. They chose 4 bars of drums on a 24 track, and we had to figure out how to make that 4 bars loop, so they could record it and make it like 5 minutes long. from tape Back then, there was no simple way to make one. So we had to we took like a mic stand and put it out far enough so the tape would have something to wrap around, so the same 4 bars could repeat.
I think that was the one time I worked on a Maybe total that's record. it. I think that was the only time. I'm not really sure. Yeah. So okay. So you have you cut the tape, and then you like make a like a loop. I mean like a certain length of the like 4 bars, and then you put it on the reel, right? Well, because that 4 bars, it's too long. Like it was maybe about like 10 feet long. So to get that 4 bars to repeat on the 24 track, you had to make a take up reel that was far away from the tape machine. Okay, I got it now. So to make 4 bars play on a 24 track was like what I call a science project. Maybe when we meet again, can you show that to me one time? So whereas now it's like, yeah, sure, okay, ship that will be okay, done. So I don't have to use Pro Tools anymore. I can do a loop on it. You don't want to do this on analog. Okay. You really don't. All right. It's a little bit scary because if we would have messed up, we would have torn the tape reel. Yeah. And then it's like there was probably no safety, so then so it's ruined. So yeah, that's gonna be it's a little scary. Yeah. That's why they gave us engineering credit. Yeah, maybe because it was tricky. It was on it's a total Fahrenheit during 86. Wow. Yeah. I was like a third engineer back then. Yeah. I mean, like you were working like since 73. Peter Green Fleetwood. Did you? Was it? No. Maybe you did something and you didn't remember. No, because in 73 I was a freshman in high school. Oh, okay, that's impossible. So no, see, there's a couple other engineers named Mike Ross. Okay, got it. Like there's this guy named Mike Ross Trevor. Yeah. Who is that's why I started having my credits read Michael C. Ross. I see. There was a couple other Mike Rosses. So if it was the 70s, it wasn't me because I was like studying algebra. So, not me. Okay. All right. Quick translation. Okay. Well, I forgot to put down the notes. What was it? ก็มันมีอยู่โปรเจกต์หนึ่งที่ผมถามไปนะครับว่าไมเคิลได้ทำงานหรือเปล่าของโตโต้นะครับซึ่งไมเคิลก็เหมือนไม่ได้ทำนะแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าเหมือนเคยช่วยเขาทำลูปกลองทีหนึ่งซึ่ง ทำลูปกลองเนี่ยจากเทปที่อัดไว้เนี่ยผมยังนึกไม่ออกเลยตอนเนี้ยยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะลูปยังไงใช่ครับซึ่งก็คือที่ไมเคิลอธิบายเมื่อกี้มันประมาณว่าแบบเหมือนกับว่าพอเทป2 นิ้วใช่ไหมครับ2มีเทคอัพรีลอันนึงแล้วก็มีตัวเทปอีกอันนึงแล้วเหมือนกับว่าเขาสร้างไอ้เทคอัพรีลเนี่ยให้มันไกลขึ้นมาอีกเพื่อที่จะให้เทปมันยังไงวะพี่ไม่รู้อ่ะ ยังนึกไม่ออก Okay, I can't really translate the way you did the tape loop. So you know what? Maybe next time show me that, and then I got like all right. But all in all, it's really interesting story. It was. You learn to appreciate how simple Pro Tools makes things now. Yeah. One of my favorite things about Pro Tools is when I go to punch in, like you can punch in early. Yeah. You're not going to lose anything, or you can punch out late, which I always do on purpose because you record extra parts. Right. Whereas when it was 24 track, I prided myself on punching perfectly, and I would always get like high fives because I could. Like I punched in Phil Collins' drums one time, and he kind of went, "Man, that was impressive." Because it used to be an art form, and now it's like, whatever, punch in, okay. I know, yeah. Whatever. It used to be like
nerve-wracking moments. Right. Yes, Yeah. But like I was recording. Yeah. I'm sorry. Well, I was an assistant engineer recording Phil Collins' drums. You did? And yeah, and for this, it was for a soundtrack for a movie that he sang on. And we had to punch in his drums on the bridge of the song. Oh no! And so Phil said, and I said, okay, let's do it. And Phil goes, don't you want to back up the drums first? I said, no, let's go. He said, all right. He said something like, all right, young man, go ahead. And so, but because Phil Collins, his groove is so consistent, I could punch on a backbeat, and it was matched up perfectly. So, but Phil was kind of skeptical, and okay, play it back, and it sounded perfect. And so I've still got the autograph that Phil wrote for me, and he said something like, he called me the drop-in king. Drop-in king? Yeah, the drop-in king, because I punched his drums in. Yeah. That's cool. Do you remember the song name? Was it the soundtrack of the movie? What was the movie? I'd have to look it up. It's Maybe okay. translate and I'll look it up. All right. Okay, I can translate. ก็ระหว่างที่ไมเคิลหาชื่อเพลงชื่อหนังนะครับก็ตอนนั้นคือเล่าขึ้นมาว่าไอตอนที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะพันอินเวลาเรคคอร์ดในเทปนะครับมันก็จะมักจะเป็นเวลาที่ตื่นเต้นเสมอนะเพราะถ้ามันผิดไปนิดนึงเนี่ยมันซ่อมไม่ได้ไงมันไม่มีอันดูไงก็คือทุกครั้งอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นอยู่ตลอดแต่ว่าต้องเป๊ะใช่ครับมันต้องแบบปุ๊บก่อนไม่ได้หลังไม่ได้ครับต้องพอดีเป๊ะเลยแล้วก็คือต้องฟังแล้วก็ต้องมีสมาธิอ่ะคือถ้าอย่าง Pro Tool นี่หรือคอมพิวเตอร์หรือดอต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เราแค่กดเพลย์มันก็อัดไปแล้วโดยที่ยังไม่ต้องกดอัดก็คือไม่ต้องกดพันก็ได้เหมือนแบบ pre roll post roll อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ซึ่งก็คือเขาเล่าให้ฟังว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาทำงานเนี่ยแล้วเขาได้อัดฟิลคอลลินมือกลองนะครับซึ่งจะเป็นเพลงซาวด์แทร็กของหนังเรื่องนึงเดี๋ยวก็หาอยู่น่าจะเจอแล้วก็คือเหมือนว่าจะต้องพันในท่อนหนึ่งแล้วก็ประมาณว่าฟิลบอกไม่ถอยไปซะหน่อยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ต้องเอาเลยก็สรุปก็คือทำได้สบายเพลย์แบ็กแล้วไม่มีปัญหาอะไรแถมได้ฉายาพร้อมลายเซ็นมาอีกอะไรนะ drop in king ก็คือเจ้าแห่งการพันอินอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เมื่อกี้เขาเน้นไปเรื่องหนึ่งก็คือว่าฟิลคอลลินเนี่ยเขาเป็นคนที่มือกลองที่มีคอนซิสแทนซ์สูงก็คือเขาตีเป๊ะคือถ้าไม่ใช่มือกลองที่ดีเนี่ยผมว่าก็ลำบากอยู่ที่จะพันอินให้ได้ตรงพอดีนะครับ Alright. Yeah. The song was called Two Hearts. The Two Hearts? Two Hearts. It was on this movie Buster. What was the name of the movie again? Buster. Yeah. The song was a pretty big song. If I could sing it to you, but I shouldn't. But anyway, Two Hearts. It's a good song. Well, we're going to get the copyrights. Oh, this one? Where did you punch in? I'm going to try to listen to it. And I'm like, I can hear the punch in right there. From YouTube, from iPad. Okay. Never mind. I knew this song. My dad always played. It's okay. Yeah, that was... Yeah. All right. Okay. There we go. That's really cool story. So I've got a couple more stories for you. Yes, please. When I was first starting at Ocean Way, I was put on a session to be the assistant for an up and coming big producer who I've worked with over the years, and
I won't say his name. Oh. But so we were mixing a record in Ocean Way Studio A, and he was doing a lot of drugs, and the speakers were so loud Oh, okay. that like we looked up at the speakers, and I saw like a light coming out of the speakers, and so I thought, well, maybe these are one of those speakers where they have a light bulb that goes off when it's too loud. And so we joked, well, maybe the speakers are on fire. And then we stopped the music, and the speaker caught on fire. Oh no. So the tech had to bring in a fire extinguisher because like one of the woofers got stuck, and it, was causing friction, and the speaker literally was on fire because the sound was so freaking loud. Was it the Ocean Way monitors? Yeah. Oh no. Yeah. That's like really loud. Yeah, the big Ocean Way monitors, because they have like two, I think, 15-inch woofers, and one of them got stuck. So I don't know. Yeah, so it's like it's keep like vibrate there, but nowhere to move, and then it start to spark. Yeah. Well, we caught the speakers on fire. I don't think anybody else has ever done that. So you're not gonna say like the producer name? No, I'm not going to say Okay, that. that's good. I get it. Did you work with him after that? Oh yeah, we did. That was when we first met, and we did many things together. Okay, but we're not gonna say like what song or who though, No. because then we're gonna know right away. Because you can figure it out. So I'm not going to say. It's okay. After that, he burned anything? He only burned up the charts. Like a burned Focusrite console at Studio A. Oh no. No, we never caught any of the gear on fire, just the speaker. Okay. That's cool. Okay, quick translate. ก็มีช่วงหนึ่งที่ทำงานที่ Ocean Way นะครับก็มีโปรดิวเซอร์คนหนึ่งที่เขาทำงานด้วยแต่ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ เพราะว่า ตอนที่กำลังมิกงานกันอยู่ที่สตูดิโอ A ตอนนั้นโฟกัสไลท์นะพี่เนาะ ใช่ Studio A น่าจะ Focusrite ครับก็โปรดิวเซอร์นี่ก็โอ้โหเมาเต็มที่เลยนะฮะก็เปิดฟังดังสุดๆเลยนะครับลำโพงนี่ลำโพง Ocean Way นะครับซึ่งปกตินี่มันเป็น15 2 ดอกป่ะพี่ ใช่ครับ 15 2 ดอก 2 ดอกแล้วก็มีฮอน นี่คือต่อข้างนะครับขึ้นดังมากเลย ถ้าที่ไทยก็มีอยู่ที่หนึ่งแต่นั้นรุ่นไหนวะ รุ่นนี้แหละ อะไรนะพี่รุ่นเดียวกันเหรอ รุ่นเดียวกัน โอ้ ใช่ ครับ แล้วก็เปิดดังจัดจนว่ามันไบเคิลก็เห็นแบบเหมือนมีแสงแวบๆก็เลยสงสัยแบบเหมือนวงจรเตือนว่าดังไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าคงคลิปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าโจ๊กว่าไฟไหม้ก็เลยหยุดเล่นไฟแม่งไหม้ ไฟก็ไม่ลำโพงแล้วก็เอฟฟิเทนก็ต้องเอาที่ดับเพลิงมาฉีดนะครับก็ไม่มีอะไรเรื่องเล่าเฉยๆนะฮะ Once upon a time that the fire was on the speakers from Michael Ross. Okay, that's pretty funny. I mean, I never seen that happen before in studio, at least, So I don't want to see at my studio. Well, maybe next time I come there, I can catch your vocabulary on fire. And then maybe 20 years after I can say, one time I work with an engineer. I wouldn't say who. That's going to be a funny story. Let's do that, actually. Okay, yeah, because I want you guys to have special memories of us working together. Thank you, Mike. But no, maybe. Well, that's funny. There's not many questions. Just like, saying hello, mostly just hi, hello. เดี๋ยวมีคำถามอะไรฝากไมเคิลไหมฮะจะได้ถามไว้พอดีผมไม่ได้คิดอะไรมาไว้ด้วย นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะถามอะไร น่าจะมีคนสนใจเรื่องบ้านเรานะครับ
เรื่องพวกการอัดกลองอะไรพวกเนี้ย อ๋อเทคนิคนะพี่นะ หรือแบบว่ามี โอเค มี งั้นเอากลอง มี ก่อน แนะ แล้วกัน นำ พี่ อะไรไหมอะไรพวกเนี้ย ครับเรื่องกลองก่อนนะพี่เนาะ ว่าแบบ ใช่ โอเค Michael can you maybe give us like some tips or tricks or like the how you record drums like acoustic drums maybe like the way you do it or like the way that you have learned over the years and you think that that's really good drum sound. Okay. Yep. Well, there's a couple things I think are the most important about getting a good drum sound. Uh-huh. The first thing is to make sure everything works before the drummer gets there. Uh-huh. Like, don't be like, oh, this microphone is bad, and have the drummer sit there while you fix things, because he gets worn out and, isn't as inspired. Right. The other thing I will do is what a lot of times there's, so I get all the mics working and the phase checked, and I know everything is going to sound good. And then I will get somebody, like not the drummer, somebody else to play the drums a little bit. So maybe the drummer has a setup person or something, so that I know the drums are sounding pretty good before the drummer ever plays. So then when he starts to play, when the real drummer plays, it's going to sound much better. Right. Because of the way he plays the drums. And then you just have to think about how you want the sound to translate for that song, and then maybe the artist or the producer has a comment. But if everybody is sitting around while we have to get the kick drum mic working, and it becomes a headache. It becomes like, oh, geez, okay, well, let me know when anything. But so preparation is really important for the vibe of the session. And there's a lot of good ways to record drums, like different microphones. You can use dynamic mics on toms or condenser mics. And I'll tell you my preferences, but what's more important, I think, is for the feeling of everybody is to make sure everything works and goes smooth. Because like I can usually record the first take the drummer plays because things are working. And sometimes I get surprised, like maybe how the compressors are set. But I've learned how to adjust them while he's playing. Like while we're recording, I can like fine tune the compressor. Nobody even notices because I've got stuff basically set. And then depending upon how the sound is, I can fine tune stuff, and I can do it while he's playing, while they're recording. So, I can adjust microphone preamps while he's playing while we're recording if we have to, without anybody noticing. Don't tell anybody. Well, Oh, that's right. I'm not going to translate that part. but just a quick question about drums miking. How would you mic a snare drums so you would have like less hi-hat bleed on the tracks? Well, it's as long as you what I normally do with snare drum, if I can, is I'll use 3 microphones. Uh-huh. One on the bottom, just to get the snare, snary sound. Yep. And then on the top, a dynamic, which is normally a 57, and a condenser mic. And like a AKG 452 Yep. with a 20 dB pad, like if you can find one. But some kind of condenser that will handle the level. Yeah. Because with a condenser mic, you can get that extra kind of top end that the 57 doesn't have. Mm-hmm. And because the 57, if you don't add super high end on it,
doesn't have as much hi-hat. Right. So you can use the 57 for the meat of the sound and the 452 for the sizzle on top. Uh-huh. And that combination combined with, you have to, be sure you face the drum, face this, put the snare mic, try and get it so the back of the microphone, like it's pointed away from the hi-hat. Uh-huh. So, but you can't always do that. But the more off axis the hi-hat is, meaning I'd have to show like a picture, but So it's pointed at the snare drum and the hi-hat is, yeah, yeah, there we go. Let's see. And I don't know. Here's the hi-hat and here's the snare. Right. But so like Yeah, I can picture that. Yeah. the best you can, make it so the snare mic, like the back of the snare mic is where the hi-hat is. Uh-huh. So like you don't want this, it's kind of obvious, you don't want the snare mic pointing towards the hi-hat at all. Right. But sometimes it's because that's how the drummer plays. If the drummer, like I would say, it's really important to listen to the drummer, because if he's playing his hi-hat really loud, Uh-huh. then it's going to be loud. Mm. And so you have to do your best to, do your best to minimize that. But most really good drummers, the hi-hat's not that loud compared to the snare drum. Right. So it's easier to get just a snare on the snare. Very cool. I've when I worked with Sylvia Massey, she taught me how to do. She always puts on the tom. She'll put a top and bottom mic. Right. 421 on the That's a bottom. really cool sound. Yeah. It's like I don't normally do that, but it was kind of a Sylvia thing, and so she showed me how to do it. Yeah. To where it was a really cool sound. Yep. I think my favorite tom mic would be a 98? U87. Oh, okay. A U87 because I like condenser mics because of the fidelity, but I like 87s because they're kind of meaty sounding. Mm-hmm. Whereas a 414 is like a little bit more fragile sounding. Mm-hmm. So when I have my choice, well, if I really had, there's really expensive microphones you can use on toms. Like I used to use C12As on toms. Never done that before. Yeah, we used to have a lot of them at I think at Ocean Way. Uh-huh. I think we had enough that I could use them on toms, and they're spectacular tom mic because a C12A can handle the level of the tom. Right. And there's so much big bottom end that's an amazing tom mic. But most studios won't let you use them because the tom is going to miss them. But if they have enough U87s, as long as you put in the pad, those are great. Uh-oh. Okay. There's a little break up there. But it's okay. It's the pad. Okay. Okay. The pad that you use, would you use the pad on the mic itself, or you use the inline pad on the mics? I would use if the microphone has a pad on it, if a condenser mic is going to record something really loud like a tom, Uh-huh. you need to pad it as early in the chain as you can. Uh-huh. Because it could overdrive something. Right. Yeah. Like it could overdrive. Oops. Sorry. That's no problem. Because it could overdrive. Trying to get my phone to shut off. Okay. It's best to pad it as early in the chain as you can. Like, Yep. Like 87 has a pad right on the capsule. Yeah. And I think that even pads like the microphone later in, like, I think that pad is on the output of the capsule. Uh-huh.
So, if you can, you don't want to wait to pad it at the console because it might be overdriving the mics itself. the Yeah. electronics of the microphone. Yeah. Cool. What about the high pass? If you use any, would you use I it on never the mic? use. I never ever use high pass filters because you can't ever get that sound back, Right. and it's pretty radical. And you can always filter out low frequency at the console. Exactly. There's no reason. So I think high pass filters should be forbidden. In studio. Maybe for live, yeah. Yeah, of course. That's different, but in the studio I never use them. Thank you, Michaels. There's people been asking me like last week, I think, about this question. And to hearing it from you confirming that make me feel better that okay, I answer him correctly. I just gonna make a quick translation. Maybe like Okay. it's like a 12 point on drums here. So Okay. give me a little bit here. คำถามจากคุณคิงรวยนะครับ ฝากคำถามเรื่องตั้งไมค์สแนร์นะฮะ เมื่อกี้ถามไปจากอยู่กำลังคุยเรื่องอัดกลองพอดีเลย ก็ถ้าเป็นสแนร์เนี่ยไมเคิลจะใช้3ไมค์นะครับ ก็สแนร์ล่างอันนึงนะครับสแนร์บนก็จะมี57แล้วก็คอนเดนเซอร์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเพนซิลซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เขาใช้จะเป็น AKG 452นะครับแต่หายากแล้วของเราจะมีแต่451กันนะครับ452พอมีไหมพี่ก๊อฟ ไม่น่าจะมีมัน เสียง ต่างกันแค่แพด ต่างแค่แพดใช่ไหมครับมันจะมี-10 -20เฉยๆคิดว่านะครับถ้าจำไม่ผิด ใช่ ก็แล้วก็หันตูดไมค์เนี่ยให้มันตรงข้ามกับเสียงที่เราไม่ต้องการ เช่นถ้าสแนร์ไม่อยากได้ยินเสียงแฮดแล้วก็หันตูดไมค์เข้าหาแฮดนะครับ ซึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องฟังมือกลองด้วย ว่ามือกลองอ่ะเขาถ้ามือกลองตีแฮดดัง ตีแบบนั้น มันก็ดังเข้าไมค์นะครับ อันนี้มองกล้องเลยอะ นะฮะแล้วก็โอเค เดี๋ยวจะคุยยาวๆเลยเพราะเทคนิคเขาให้เรื่องกลองมาเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ อย่างแรกเลย เตรียมพร้อมทุกอย่างให้พร้อมก่อนที่มือกลองจะมาถึง นะครับ ไม่ใช่มือกลองมาแล้วยังไอโนเนนเสียไอนีเสียอยู่เลย ซึ่ง เป็นประจำ เป็นประจำแต่ว่าอันนี้ เฉพาะงานพวกเราไงพี่ ไม่มีเวลาเตรียมแก้ตัวไว้ก่อนนะครับ ปกติเราก็เตรียมไว้ก่อนล่วงหน้า แต่ เช้า ถ้าแบบมีเซสชั่นที่แบบบุ๊กมาเนี่ย เราบางทีเราเตรียมตั้งแต่เช้าไม่ว่าบางทีเตรียมวันก่อนหน้าเลย เพราะว่าเราใครมาอัดเราจะเตรียมให้วันหนึ่งก่อนเลยนะครับ เพราะว่า คนมาน้อย แล้วก็อย่างที่สองก็คือระหว่างที่ไปย้อนไปแรกก่อน ที่เขาไม่อยากให้รอเนี่ย เพราะว่าตัวศิลปินเนี่ยจะได้แบบไม่เสียอินสปิเรชัน ไม่รู้สึกเบื่อที่แบบต้องมานั่งรอต้องมานั่งอันนั้นเสียนี่พังอะไรอย่างเงี้ยมาถึงแล้วสามารถเล่นได้เลยเนี่ยยิ่งดีเลย ถ้ามาถึงแล้วยังไม่พร้อมที่จะอัดหมายถึงตัวมือกลองไม่พร้อมที่จะอัดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเขาแหละซึ่งเขามีโปรเซสในการเตรียมตัวของเขานั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราต้องเตรียมพร้อมให้พร้อมอัดตั้งแต่แรกเลยนะครับซึ่งอันนั้นจะรวมไปถึงว่าต่อไมค์สายไมค์หรือถ้ามีกลองก็ต้องตั้งกลองไว้ก่อนแล้วนะครับถ้ายังกลองไม่มาเราก็ต้องตั้งไมค์รอไว้เช็คทุกอย่างเช็คเฟสจะมีเฟสเนี่ยจะมีอิเล็กทริคอลเฟสนะครับซึ่งอันนั้นจะเป็นการทดลองว่าสายไมค์เนี่ยของเราเนี่ยมันเมื่อกี้ถูกอยู่หรือเปล่า เฟดไหม หรือว่าปรีแอมที่เราใช้เนี่ยบางตัววินเทจเนี่ยมันจะกราฟเฟดอยู่นะครับหรือว่าแพดเบเรามีอะไรผิดปกติไหมนะครับซึ่งอันนี้ถ้าเป็นสตูดิโอเราเองทำอยู่เป็นประจำอันนี้นานๆเช็คทีก็ได้นะครับว่าทุกอย่างที่เรามีอยู่ในห้องเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับอย่างที่สองก็คือถัดมาก็คือออกไลน์เช็คก็ไลน์เช็คนะครับก็เอาใครก็ได้ไม่ต้องเป็นมือกลองก็ได้มาตีไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดใครก็ได้เนี่ยมาตีเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าพอมือกลองมาตีเองจริงเนี่ยมันก็จะแจ๋วกว่าอยู่แล้วนะครับน้ำหนักมือน้ำหนักเท้าต่างกันนะฮะแล้วก็ให้นึกถึงเรื่องเสียงของกลองเนี่ยว่ามันจะทรานสเลทไปกับเพลงยังไงนะครับว่ามันเหมาะไหมที่เราตั้งไมค์ไว้ที่เรา EQ หรือที่เราโปรเซสอะไรไว้เนี่ย
หรือว่าเสียงรูมเสียงอะไรเนี่ยมันเข้ากับเพลงที่เรากำลังทำอยู่หรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยก็จะมีเรื่องของโปรดิวเซอร์เรื่องของตัวศิลปินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขารู้สึกว่าสำคัญมากที่สุดเนี่ย ในการอัดเนี่ยก็คือความ feeling ของตัวศิลปินกับของ people นะครับเขาใช้คำว่า people ก็คือสร้างบรรยากาศอะให้ภายในห้องอัดมันเต็มไปด้วยแบบความสนุกนะพี่นะความสนุกแล้วมันงานที่ออกมาเนี่ยมันจะดีกว่านะครับไม่เครียดอะไรประมาณนี้เนาะแล้วถ้ามีปัญหาอะไรระหว่างที่อัดเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะ ปรับได้ระหว่างที่อัดได้เลยอย่างเช่นปรับอาจจะปรับ output PM หรือว่าปรับคอมเพรสเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทำให้โดยรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากหรือคนอื่นฟังแล้วจะไม่รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนไปแต่เราก็สามารถไฟล์จูนนะครับหรือปรับไปทีละนิดได้เลยตั้งแต่เทคแรกเลยนะครับหรือตั้งแต่ก่อนอัดเลยแต่จริงๆก่อนอัดไม่มีเพราะมันอัดตั้งแต่แรกเลยถูกไหมพี่นะครับต่อมาก็คือเอานี้พูดไปแล้วอ้อไมค์ทอมเมื่อกี้พูดถึงซิลเวียอีกแล้ว ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมก็ ตกใจเหมือนกันว่าคือเคยได้ยินแต่ว่าจับไมค์บนไมค์ล่างเนี่ยมันได้บอดี้ได้แอทแทกได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องมีอินพุตพอมี มีไมค์ปีพอมีไมค์พอที่จะทำซึ่งส่วนใหญ่จะไม่พอนะครับถ้าที่ทำมาเนี่ยตอนนั้นที่ผมทำอยู่อ่ะมันจะเป็นเบต้า98อยู่ข้างบนแล้วก็421อยู่ข้างล่าง EQ อะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ซ้ำเหลือ2แทร็กเหลือ2แทร็กก็คือสมมุติมีทอม4อันเนี่ยบนล่างรวมกันปุ๊บแล้วก็ทอม1 2 3 4อ่ะรวมเป็น2แทร็กแล้วก็ปริ้นลงเทปไปเลยก็คือไม่แก้แล้วมีแค่นี้เลยแต่ถ้าสำหรับไมเคิลเนี่ยเขาจะชอบ U87 นะครับ U87 นี้จะเป็นเนื้อหนากว่าสำหรับทอมนะครับมีความแบบมีเนื้อมีน้ำหนักแต่ถ้าเป็น414เนี่ยเขาบอกใช้คำว่า fragile บอบบางเหรอหรือว่าแบบใสๆหรือเปล่าก ลวงเลยไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ fragile คือบอบแบบหรืออาจจะใสๆหรือต้องลองนะครับแต่ถ้าที่สุดเลยที่เขาชอบคือ C12 เอา C12 มาอัดทอม เอด้วยนะ นั่นเองครับ เรามีอยู่ตัวเดียวนะพี่แถมเป็น The Tube อีกเอามาลองอัดได้ไหม คือว่ามันตัวสีเงินตัวยาวๆครับอันเนี้ยโอเชียนเวย์เขาชอบใช้กันที่โอเชียนเวย์ครับไม่ใช่ CV นะตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวสีตัวจะก้านยาวตัวสีเงินมันC12ตัวละเท่าไหร่อันนั้นโล 4-5 แสนประมาณก็นั่นเลยฮะ ไปวางที่ทอมเนี่ย แต่ว่าทอมล่างส่วนมากเขาชอบใช้กันอย่างเพลงของ Green Day ที่อัด Ocean Way อ่ะอเมริกันอีเดียชุดนั้นอ่ะหรืออะไรวะอีกชุดหนึ่งชุดอะไรนะดุกี้อ่ะ20th Century ครับ2ชุดนั้นอัด Ocean Way to B ครับอย่างที่รู้อ่ะก็คือสแนร์บนแล้วก็ล่างเป็น C12A เพราะว่าเอนจิเนียร์อัดที่โอเชียนเวย์ครับแล้วทอมก็จะมีเทคนิคนี้อยู่ใช่ทอมนี่คือทอมครับทอมก็อย่างเงี้ย so Michael like Cock was telling us the story about Green Day that record with C12 on the bottom toms Really? they done they was recording at Studio B at Ocean Way I think maybe with assistant interesting we should try that one time so what's that sorry no you gotta drop out bye Mike yeah okay you back it's like oh no he's gone so you're saying Green Day yeah อัลบั้มอะไรนะพี่American Idiot มั้ง yeah maybe but okay well that's a quick side note hello all right you back do you hear me yeah he's back okay a little bit more ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องแพดกับเรื่อง low cut high pass เนี่ยเริ่มแพดก่อนก็คือแพดเนี่ยเขาจะแพดให้เร็วที่สุดเลยนะครับแพด-10 -20อะไรก็แล้วแต่ก็คือถ้าที่ไมค์มีก็ให้แพดที่ไมค์ไปเลยนะครับอันนี้แพดนะครับแพดคือ attend ลดความดังเฉยๆ
นะครับซึ่งจะได้ลด distortion ที่ว่าเมื่อว่าเราใช้แบบcondenser จับเสียงที่แบบเสียงความดังสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กันวงจรไมค์แตกนะครับก็คลีนลงมาแล้วก็ถัดไปก็ที่ไมค์ปรีแต่คิดว่าถ้าแพทที่ไมค์แล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ High Pass Filter ของไมค์หรือของ preamp เนี่ยใน recording เนี่ยแนะนำให้ว่า อย่าใช้ดีกว่านะครับเพราะว่าตอนเราอัดเนี่ยเราหลังจากเราไฮพาสไปแล้วเนี่ยโลด้านน่ะมันไม่มีอีกแล้วเราไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้นอกจากจะใช้แบบไอซินเป็นพวกปลั๊กอินซินสร้างเวฟฟอร์มอะไรขึ้นมานะครับแต่ว่าเราอัดไปก่อนแล้วค่อยไปคัดเอาทีหลังก็ได้นะครับใน Pro Tools ใน Mixer ในอะไรก็ได้เยอะแยะเลยเท่านี้แหละหมดยังวะหมดแล้วโอเค alright that's it ถามเรื่องอะไรต่ออีกทีพี่ maybe like a couple more questions yeah it's been like an hour and 30 minutes I told you right are you hungry yet yeah when does the food arrive oh we order something for you หรือสั่งแกร็บไป ผงกะหรี่ okay well ผงกะหรี่แล้วส่งไปให้ you know where I live so the crab with curry remember that yes I think I do จานโปรดของไมเคิลนะฮะปูผัดผงกะหรี่ครับ ปูผัดผงกะหรี่ we just tell ชอบกะหรี่ everyone like what's your favorite Thai shit dish was ไมเคิลชอบกะหรี่ชอบปูผัดผงกะห ไม่ รี่ ใช่ปูผัดผงกะหรี่ no, okay we've had so many good Thai meals together it's hard to keep them straight it's wonderful all the great Thai food we have had together yeah maybe like after all the pandemics is like better we can like hang out yeah that'd be great not have to talk through a computer I know huh this is like weird for me I never like really do this before oh yeah I was like okay trying to be like a Conan here but พี่ก๊อกมีคำถามอะไรสักหน่อยไหมพี่ we gonna like ask you like a couple more questions about like technical stuff maybe just one more because sure so we got vocals we got drums vocal เราได้แล้วไงพี่ก็คือ tube mics แล้วก็พวกไมค์ปรีแล้วก็ compressor ซึ่งมันก็ประมาณนั้นนะครับ oh you know what maybe something that you never tell anyone before your like your secret techniques are you gonna tell us Michael or we would let you go back เอาค้างเลย okay it's like you frozen right now เอาเน็ตค้างเลยอ่ะค้างกันหมดไหมเนี่ยโอเคยังอยู่น่าค้างเฉพาะไมเคิลMichael you there ค้างไปแล้วเอาไงดีพี่บายบาย oh there you go you're back มาแล้ว okay you were gone for like a bit and you were like frozen like yes, smiling everybody was. right when I asked you about your secret what happened yeah I know see it's not meant to be heard yeah and you already like you already told us your secret but it's gone yeah I said it did you get it จบเลย my one big secret is oh no maybe if you have any not have to be secret it's just like something that you think like this is kind of cool maybe like you guys should know it I mean it's hard for me to come up with something like that I know huh what to me the most important thing is how when you put people together in a studio it's how they feel and because I try and put people in a position so they can play their best and everybody has like particular things they need
and make them comfortable, because that make it so a great musician can play like only he can play. Mm-hmm. My job is to capture that performance. Okay. And so the things I do, I think, makes it easier to capture great performances. And it's like I like to describe my job as making great music happen. Mm. It's like I know how to put people together so they can do great things. And I've been coming to Thailand recently, and I like coming into a brand new environment and learning how things come together and learning what makes things great. Like I've done in other countries too. It's so much fun coming into a new environment and figuring out how I can help make things sound great. And there's a lot of, there's a lot of ways to do it. There's a lot of great equipment. But it's obvious things like, Neve microphone preamps are really good. When I can find an old Neve mic preamp, I will always use it. I'm always looking for like a new version of a tube microphone, because the old ones don't work so well anymore because they're old and they use parts that you can't get anymore. So that's why I own a 251 that my friend Oh, right. my friend Toby redesigned for Telefunken, because he made it with parts you can buy. And it's just a great microphone. Right. Mine is a particularly great one. So I take it around the world with me and use it. But I'm always looking for new things that can replace the classic old gear. Mm. But sometimes the classic old gear, you can't beat it. But and then it's just a matter of making sure the signal path is clean, because just because a piece of gear looks right doesn't mean it's working right, especially with old gear, because the tubes are old or something. Uh-huh. And so it's just a matter of paying attention to, are things working right? So another thing I like to do a lot of is I pay attention to every detail. I have special microphone cables that I don't bring with me, but like in a perfect world, I have this little perfect way I would do things, but most of the time I don't get to do that. So I have to adapt to what there is. So a lot of it is just being open to using what you have and make it sound great. So there's not really, the secret is paying close attention to every detail. And it's good to have equipment I like to have equipment that I'm used to, but oftentimes I don't. So I have to make what I have work. And that's kind of the fun of it. Yeah. You have some new piece of gear and they say this is the greatest thing, and so I learn how to use it in a way that the right sound comes out of the speakers. One of the things I miss that maybe I'll bring them sometime is my Tannoy speakers, because I really rely on them, and but because I can't use them, I have to learn how to make other speakers sound good. But I have these Tannoy SDM 10Bs with Master Lab crossovers that, you can't get them. So, but it's like, so I've been using these Focal speakers like the ones Gawk has, and, I'm starting to learn those. But I'm always looking for, a new piece of equipment that'll do what my favorite old one does.
but I have my favorite old one as a reference in my brain, so I know what I'm looking for. That's cool. We got like a lot on here. I'll stop talking. Is there more? Sure, there's always more. Yeah. Well, okay. Maybe it's kind of time. พอแล้วนะพี่เนาะพอละก็เดี๋ยวแปลนี้ก่อนนะพี่นะแล้วค่อยลา Okay, I'm gonna do a quick translation of these. You know, like words of the wise from Michael Ross about the recordings. I found a lot of these like really, you know, like reminded me like what are we doing, you know? So here we go. Okay. ก็แนวคิดข้อคิดนะครับตอนแรกจะถามหาเรื่องเทคนิคแต่ก็เนี่ยอันเนี้ยผมได้ยินอยู่บ่อยๆเลยว่าหน้าที่เราจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย นะ นอกจากว่าเนี่ยอันนี้คำนี้ชอบ make great music happen เนี่ยก็คือหน้าที่เนี่ยคือทำให้เหมือนให้วงเนี่ยสามารถperform ได้ดีที่สุดที่ในความสามารถที่เขามีซึ่งอันนั้นมันก็รวมไปถึงว่าfeeling นะครับความต้องการของแต่ละคนในวงความคอมฟี่ความแบบให้แบบทุกคนแบบเหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างนี้เนาะเหมือนแบบรู้สึกสบายรู้สึกผ่อนคลายกับการที่จะต้องมาอัดซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเรื่องนี้มันยากมากเพราะว่าสถานการณ์ในห้องอัดเนี่ยมันถูกบีบคับด้วยทั้งเวลาทั้งเรื่องเงินหรือว่าทั้งแบบความเขาเรียกอะไร expectation อะความคาดหวังในงานแล้วก็มันทำให้เกิดความวิตกกังวลแล้วก็กลายเป็นว่าเล่นไม่ได้อันนี้จะเจอบ่อยนะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันมาจากบรรยากาศรอบๆเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็หน้าที่ก็คือ capture performance นะก็คืออัดนั่นแหละก็คือมีหน้าที่เก็บ performance เนี่ยให้ดีที่สุดซึ่ง performance นั้นเราไม่ได้เป็นคนทำนักดนตรีเป็นคนทำเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เขา perform มันออกมาให้ได้นะครับแล้วก็ใช้ในอะไรคุณมีอะไรอยู่ก็ใช้มันไปซะนะครับมีอะไรก็ใช้งานไปpay attention to detail ก็คือเหมือนมีสมาธิแล้วก็เป็นคนสังเกตให้ความสำคัญกับเรื่องรายละเอียดทั่วไปเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำคัญมากก็คือต้องฟังอย่างตั้งใจต้องดูอย่างตั้งใจแล้วก็หาความสำคัญในงานที่เรากำลังทำอยู่นะครับพูดถึงเรื่องเกียร์เนี่ยก็คือเขาพยายามจะหาไมล์ลอร์ดใหม่ๆรุ่นใหม่ๆที่มันแทนไมล์รุ่นเก่าได้แค่เพียงเพราะว่าไมล์ตัววินเทจเนี่ยมันบางทีมันเริ่มพังบ้างหลอดเก่ามั่งวงจรเริ่มเสียมั่งอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเขาเองอ่ะจะมี251อยู่ซึ่งเป็นตัวเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเองเขาเรียกอะไรนะพี่ตัวโปรโตไทป์ตัวโปรโตไทป์นะครับของเทเลฟังเคน251ที่ทำมันรีบิวขึ้นมาใหม่ครับซึ่งแต่เหมือนตัววินเทจก็คือเหมือนของเดิมทุกอย่างแค่เป็นโปรดักชันใหม่แค่นั้นเองพาร์ทอะไรก็เหมือนกันหมดนะครับซึ่งเขาเองก็เก็บไว้ตัวหนึ่งเอาพาไปนู่นไปนี่ด้วยตลอดเวลานะครับเทเลฟังเคนสั่งได้นะฮะที่กิมเล่นคือจริงๆเพื่อนคือโลกมันกลมนะโลกมันกลมเราเป็นตัวแทนด้วยครับเราเป็นตัวแทนเทเลฟังเคนแล้วก็อันนั้นน่าจะ20 ปีที่แล้วมั้งเทเลฟังเคนจะทำไมค์251ขึ้นมาใหม่ก็เลยให้ชื่อโทบี้เป็นคนดีไซน์ใหม่คนนี้เก่งมากอันดับต้นๆของโลกก็ทำใหม่แต่ให้เสียงทุกอย่างเหมือนเดิมครับก็ทำออกมาเสร็จแล้วก็ส่งตอนนั้นไมเคิลเป็นเอนจิเนียร์อยู่ที่ห้องอัดเขาก็ส่งไปให้ไมเคิลเทสว่าโอเคไหมเทียบกับออริจินอลวินเทจเป็นไงบ้างอะไรพวกเนี้ยครับซึ่งมันก็เหมือนไมเคิลบอกว่าตัวนี้ไม่ต้องส่งคืนนะเก็บไว้เลย ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ก็ยังใช้อยู่ครับเดี๋ยวเรามีโปรเจกต์ลับระหว่างกิมเล้งกับคนที่ดีไซน์ใหม่เนี่ยโอ้แล้วเขารู้อย่างนี้ เขารู้แล้วน่าจะใช้เวลาในการ R&D product ประมาณสักปีกว่าโอ้โหไม่รู้เลยนะพี่ว่ามันคืออะไร
ยังไม่รู้เดี๋ยวก็รู้เอง ขำเลยเนี่ย ตัวนี้ นั่งคุมโอบีอยู่ยังรู้เลยเนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วพี่เอาเดี๋ยวต่ออีกนิดนึงนะครับก็คือพอเรื่องไมค์เรื่องอะไรแล้วเนี่ยก็คือเหมือนเรื่องลำโพงอีกก็คือเขาจะมีลำโพงที่ชอบอยู่เนี่ยจะเป็นแทนนอยลืมรุ่นแล้วแต่ว่าจำหน้ามันได้อยู่แล้วก็แต่หลังๆ ห มา น้า เนี่ย กากทอง ครับรุ่นอะไรนะพี่ลืมแล้วไม่เป็นไรDM3 อะไรสักอย่าง ก็ตอนนี้ก็คือเขาจะใช้โฟกัลบ่อยขึ้นใช่ไหมพี่แล้ว รุ่นเนี้ยรุ่นเรา TO11 เนี่ย ครับเหมือนกับว่าจะใช้บ่อยขึ้นอ๋อเพราะเขาส่งมาให้ด้วยนี่ เขา ใช่ไหมพี่ตอนแรกเหมือนโฟกัสส่งมาให้แล้วเขาก็เก็บไว้เลยใช้ไปเลย ใช่ ก็หลายๆคนก็ ซื้อ เป็นอย่างนี้ ซื้อ ครับสุดท้ายก็ซื้อนั่นแหละพี่แต่คือตอนแรกเหมือนให้มาให้เทสเหมือนอีกคนนึง เขาทำโปรดิวซ์แล้วก็เอนจิเนียร์แล้วก็มิกซ์ให้ศิลปินฝรั่งเศสคนหนึ่ง อ๋อ เป็นนักร้องหญิงแล้วนักร้องหญิงเนี่ยเป็นแฟนของผู้บริหารใหญ่ของโฟกัล อ๋อ ใช่ ว้าว เขาก็เลยวานไมเคิลว่าลองเทส TO11 ให้หน่อย I think Michael kind of want to know like what are we talking about You're talking about I forgot her name Jan or the French singer the French singer who's her that- boyfriend like, work at Focal. Oh yeah, Anne Bisson. and yeah okay yeah that's what we're talking about well anyway ก็ประมาณเท่านี้ครับไม่มีอะไรแล้วแค่นี้ไหมพี่ อ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวยาว Done. นะ yeah maybe you know it's really good to talk to you today and like I think we learned a lot I have like a lot of notes here that somebody have to translate and like write down later you know Somebody has to. yeah and make a book out of it and then sell it and but anyway Hang on a second. yeah thank you so much for your times you know it's, Okay, well, really appreciate like you doing my this pleasure. stuff. Nice to see you guys. yeah I hope- thank you Mike So, is there any more questions from anybody, or any of the listeners have any questions? no usually they're just like saying hello so I don't know maybe later on like after because usually like comments like come later sometimes Oh, that's- yeah but I think we're pretty good like for what we have for today like there's been Okay, like a good. really good like hour and a half almost 2 actually almost 2 hours now No. yeah Okay. Well, but I'm happy to do it. And, yeah actually like we can go on but like I have to go home before curfew so like you know the streaming operator have to go home and the camera operator have to go but like okay. maybe next time like when you're like back in the LA right you're going back into LA Yeah, I'm going back on Sunday. yeah maybe like you know when you're at the studio or something like we can do this again sometimes at your Sure. home. Yeah, I'm sure we can find a way to do it. All right well All right. thank you okay Okay. Good. Thank you, guys. thank you Okay, bye. bye Michael see you Thank you for your help. สวัสดีครับอ้าว ลาเลยครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ ลาแค่นี้เลยครับขาดกันเลย